الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Baáz maincé bála nizolla dua magi fare de októt. Bála gin no magi, ar ki mage? Musibot tin mage. Ó Allah, ezzone hoóde, هذه قصة واقعية. Manúic uggúaye hoóde, bicí sintat, bicí duk, fuain diyó híñsa goijjé eddin, hoóde, ó malakal moot, fáil moríba háñza felaiyós né ki honó? Eto manúic ore loizor goi, mor fáil hoçé? أعوذ بالله، هذا الكلام لا يقال. Allaré endilla hoó no za. Toóu hoóde malakal moote fáil moríba háñza felaiyé falla, malakal moote fáil no lage. Hoóde eto manúic farattú morer, aññí kiyá no morir? Fáil moríba háñza giyé diya. أراد الله, hook mac baade itattú sukkar ahír uçí giyói. Eén biyaram óiye de sukkaror zoriya okkuare bicánat neçat. Toi ek din, dui din, tin din, góttu honíkka neelai no fare. Báina hodún asé manúic ibár, báina iín eddilla mikká gom ór. Tóile báina iín de moóre ziyarot goittó zaiyé, moó forat. Bola zuri tuliyaré Arabiyat tuillé, kursir mazé boó garaiyé, áñçi no faredde. Aññí dhakthor hánat no zaiyum, dhakthor hánat no zaiyóne maincór hánat aiyum. Tóile neelaibar cót hoódde, uor mikká sai, ende ende hoiyé de, mockari goijjé de iín, atikká golodor sáte hoi felaiyé de. Ó moó, iín ki hoiyó de? No, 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 iín fisé hoiyúm. Iín ende ende hoiyé de, aññí ende atikká golot ói giyé de bana, ó moó, estegfar goró na, ende ende hoiyé de, moó ende ende hoiyé de ki? Ó, dinna fáil háñzi giyé hoiyé de, fáil aijja faiyé diya. Tor fáil faiyé ai. Ó Allah, iín aññí ende ende hoiyé de, nizolla bodduwa no maiggó. Ó malakal moot hoçé, ó jahannam, mor uore Allar lanot forok, mor uore jahannamor azab forok. Iín ki? Jahannam ekkán cíkké, azab hoóde hotá ekkán cíkké. Iín howát asé ekza. Allar azab loiyaré thanathani. Suwab loiyaré no, rahámot loiyaré no, azab odde gozob loiyaré. Bana mor uore azab forok, mor uore gozob forok, lesh. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Hátta dukkór mazé bálai magi faredde eçé, behagán ká mago, dóro uggúa fua, tuáñr fua. Fuaye, aññí eddin tuáñr jawal bicí kimot de, ibá fuattú nora dami, nuni cisiba. Jawal kúlai oijjó, tuñí asté asté foror rotoman rak mistiri dijje, bou no deké fán. Zene ki duwá maincór uore óibo enón cóba goríbar hók asé. Uggúa manúic górot dake garí diya gerai, garír mazé boói táikke górot no góler, ítara hodún bóle WhatsApp ot ki saá forer de, toi górot ke sai no farer, garit ke saá forer. Eçé ká fúrai féla forer, hámaha eçé fi inna. Inna no táai de, górot góli óibo, ibá uggúa manúic. Ar uggúa manúic, bou loi, manúic ibá loi, zindigir mazé hondilla, kúllum kúla zindigi. Mane, ekzonolla ekzon lebas sára, hoos sára tái fare de noni, zamai de bou. Kúllum kúla noni. Illa jawal mafi kúla. Eçé ragma sirri asé. Tóile ragma sirri asé de óile, zamair ibá bou kúli no farer, bour gá zamai kúli no farer, eçé fi inna wala mafi inna. Fi etnen inna. Uggúa inna no. Duzonor uore cóba goríbar hók. Toiyib, tuáñr jawal to asté asté sor, gura fua uggúa aiyóre aijja faní dháli di. Fua dami náki jawal dami dahá zaibo. Fañs tikka suar mari, laçum gura fán gura felai fuare. Allah lanot forok, Allah yil'anak. عشان الجوال تلعن ولدك. Tóile fuaye tor nuksani goijjé ki hoi faitti? Allah yahdik, Allah hedayot gorok beça tori. Ettór ham gora forne, duagan bálagan magi faitti to fualla. Hétolla ekdin uggúa maincé bicí gorib manúic, bicí duk gorí, bicí hozzo gorí, bout bosór duk gorí hamai ekkán gór zuraiyé. Keén cúndoijja, cúndoijja kursi, kána bol bogarai. Fuaye no sine hín, الولد عمره 8 سنوات, 8 bosóijja fua. Fuaye hoói no fare de, iínor dam hodún, 8 bosóijja fua íba ki zanibo? Tóile Holom loi bafe hamottú aide, fuaye ki goijjé? Holom loiyaré lekí lekí kursi beggún nac gorí félaiye. Héçe hítara góror mazé aijjó, kessúr mazé tottá dagi, gas dagi, aijjó ham gorédde erir. Bafe fuaré loi zaiyé ham saibálla. Héçe fuaye lekí beggún nac gorí félaiye. Bafottú eén guccá uiththé dé, hádiya kissá hakiki, eén guccá uiththé dé, gas ekkán debalor mazé lagaiya asé dé, endú hári loiyaré, meçi debalor mazé lagaiya, héçe zoñr asé, héçe cémoth asé, añzuror guri asé, loi diya cúru fuaré. Ki óiye, maribár fúañti fúañti zoloi ziyéntu asé azad goillói. Fuaye keskesai uiththé. Bafe deikké dé, gas goilló ki guccár sáte maijjé dé. Góror kursi kanaf fuattún ará mongo giyé diya. Zedde niki maijjé, fuaré loi dhaktorhánar loi giyé goi. Dhaktorhánar mazé dhaktore hoódde, fuar átor mazé zoñr aiccé, át haçi féla foribó. Bafe ehón duniyai no deké. Ó Allah, añár gura fuar át haçi félon girá fán. Kaf kamil, fañsó oñl, át haçi félon. Ó dhaktor, honó hál saó na. Hoódde zodi no haçó dóile fua guñça mori zaigói. E zoñrolla bóli. Cémottú neelai de, añzurottú neelai, maijjós gura fua, cói no fare, bútore goillói, háddit goillói, tóile ehón fua íba ki át haçibi, náki fua hárabi? Fuar át haçi félaiye. Bafe fuaré bukot loi dhaktorhánar mazé hanat táki. Fua besút, fua húñc óiye, maar gá maa ekkule haner. Ah, tor mosibot óiye, ki hoiyúm? Tóile fua zeddin niki sút óiye, hoór beráiye átor mazé át nái. Baforé hoódde, "Ó bazi, añár át hoçé?" "Arji ilayya, añár át añáre firai dese na, añí ar no lekím, ó bazi." Bafe buijjé de añí lekí de hétolla, fuaye buzedde, añár bafe át yián loi félaiye. "Ó bazi, añár át añáre firai dese na, añí ar no lekíyum, añí ar kessú no goríyum." Tin tala uore dhaktorhána, taga kúli bafe entú fal maijjé. Fuayo giyói, fuar áto giyói, bafo giyói. Kiyólla? Zoldi goijjé de hétolla. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. Bálagan hoói farodde no ni, bálagan no hoóiyaré, cóitan ekkán gá hoór, adoror gán hoói farodde no ni, rahámotor gán hoói farodde no ni, yían no hoói arekkán gá gorór. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان